Bom dia, bom dia Cabo Verde, bom dia tudo cidadão cabo-verdianos, bom dia diáspora, bom dia Santo Antão e Librava. Hoje um passar só para dar outro um pequeno cheirinho da grande música com fazer, para ter um bom café de manhã e um dia feliz para todo cidadão cabo-verdianos, tendo em conta que não tive bem entra já na eleição. Essa música é só para demonstrar para os outros que o sistema que está direito, não tem de mudar sistema, não tem de mudar nos países, não tem de pôr pessoas competentes na frente do governo de Cabo Verde, mas nesse momento eu também já precisou de uma grande música, minhas letras, para pessoa ouvir o que é a realidade de Cabo Verde, o que é a situação que não tem na Cabo Verde. Muito desejar que pessoa tenha um dia feliz, um bom dia de trabalho, um bom segunda-feira, início da semana, mas agora muito bem para a pessoa dessa musiquinha, para a pessoa ouvir e para a pessoa também dizer alguma coisa, se a pessoa gostar. Não tem mais música para bem lançar, mas hoje não tem para a pessoa deu musiquinha ali, para a pessoa sentir um dia de manhã, com um bom café de manhã e com música sabinha na pessoa de casa, na pessoa do vídeo e na pessoa de trabalho. Ativista César Gomes, de Cabo Verde não estresse. Tá apoio um líder Francisco Carvalho, um homem de bom coração que é perseguido por políticos de mau caráter. E da justiça de Cabo Verde, um líder do povo, cabo-verdiano justo e sério pra trabalhar. Pra justiça de igualdade social, pra tudo gente vive igual. E um Cabo Verde pra todos com Francisco Carvalho. Ativista César Gomes, crê um mundo melhor. Passe povo de Cabo Verde, políticos tá virar rico na custa de povo, enquanto o povo tá morra na casa de lata jovem, doente sem ter ajuda de governo, baba jobs e saúde, que tristeza, políticos sem coração, MPD sem coração. Ativista César Gomes, de Cabo Verde não estresse. Dá apoio um líder Francisco Carvalho, um homem de bom coração que é perseguido por políticos de mau caráter. E da justiça de Cabo Verde, um líder do povo, cabo-verdiano justo e sério pra trabalhar. Pra justiça de igualdade social, pra tudo gente vive igual. E um Cabo Verde pra todos com Francisco Carvalho. Ativista César Gomes, crê um mundo melhor. Passe povo de Cabo Verde, políticos tá virar rico na custa de povo, enquanto o povo tá morra na casa de lata jovem, doente sem ter ajuda de governo, baba jobs e saúde, que tristeza, político sem coração, MPD sem coração, MPD sem coração, MPD sem coração, sem coração, MPD. Isso é aquela musiquinha com Cris Pobesoda hoje de manhã, para mostrar a realidade da Cabo Verde, a realidade onde é que não tem de mudar a situação, não tem de apoiar Francisco Carvalho, não tem de apoiar tudo em massa, que tem escolha de não ter partido. É mudança, é uma mudança positiva, é uma mudança para levar um Cabo Verde para todos. Um Cabo Verde onde é que toda gente tem saúde, um Cabo Verde onde é que toda gente pode viajar, um Cabo Verde onde é que pode faltar comida, um Cabo Verde onde é que pode faltar remédio no hospital, onde é que tem saúde de graça no hospital e um vida diferente, uma vida social de igualdade, porque nunca tive de viver Nes tudu es marnomia, governu ta vivê ku milhons e milhons, enkuantu pobreza ta vivê kada vez más pobre. Daqui fala César Gomes, da Cabo Verde No Stress, ativista ki ta levá bezotu mensajen pa tudu dia pa bezotu uvit. N ten várias múzika ki já m já m lansá, mas oje ta ba es grande múzika i un bon dia pa bezotu.